Ndiyikuthetha ereyidweni bathi hayibo kodwa sikuve ereyidweni. Ukhomishina izitori, ukhomishina kodwa ayifani tu. Leyo uba ndijongene nawe ohlobo sithethe ayifani nomsebenzi wami every day. Sisilulu kodwa. Masiyeke. Besikhupha la Juju ke Mphulaphuli. Simi kaMthendeni iproducer ke apha kumhlobo wena FM but a leap of faith ntwana. Ndaba ongeneli competition zona ubuhle. Idibene phi nawe? I mean usuke elalini. Ilali yakho mosina abantu abayi20 inemizi 22. Cha, bayi24 engqusho Sisilulu kwagwala nosezantsi. Kugwalana usezantsi. Gwalana usezantsi. Okay. So umazi wonke umuntu walalali yakho. Xa kumsebenzi kokwenu wonke umuntu uyeza Sisilulu. Sinje ndiyakwazi ukukulobani pha kuhlala ubani abanye abantu bapha baseKapa njalo nje. But beauty pageant ka wathi Sisilulu into okudala ndandicinga ndisese primary school. Nabantu ke bebona bendichwetha bathi hey man unomzimba omhle uyangenela kuba ke ndikhule ndingumntana noko nyabileyo andibanga kakhulu. So awunayo nyani intsobi yondweba. Aya ndwebanga Sisilulu ndiligwala ukufa ndiligwala but ke ndimane ndibunqoma hayi man ngoku yabona kulo nyaka ndagqiba kolokuba ndiyayithatha lento ndiza kuyenza ndazixalela nje uba kulo nyaka ngunyaka wam ndiyaqalisa. Okay.